Ngabahlali abangaphaya kwamawaka ali-16 abaza kufumana amanzi acocekileyo ngaphandle kokunkenkishelwa amanzi kumasipala iSundays River Valley. Oku kuza emva kokuvulwa kwedama ngokusesikweni ngumphathiswa wezamanzi nogutyulo. Aba bahlali nebebehleli ithuba elide bengafumani manzi ngokwaneleyo ezindlini zabo bavuyele ukuvulwa kwedama eKirkwood. So sibulela into ba idama elisideske salifumana lakhiwa idama lesibini, so sizawuphambelwa amanzi every now and there. So umasipalathi usenzele into entle kakhulu, siyabulela kakhulu. Ewe kakhulu kudala sisokola ngamanzi apha sixakeke itepa ziphuma imanzi. Zikhona zimile. Nazi itepa ngwethu. Ndiqwa ivula ngokuphani bona uba amanzi aphuma kule tepa. Siwabonile ngoku. Aqale nini uphuma kule tepa? Aqala uphuma izolo. Aqala uphuma izolo ngoba ndizowavula ngokusesikweni ndiwanikezela namhlanje. Ewe ndibulela ke ngonje nemnto nithi ke ngonje Thixo sobe amanzi aphele, hayi sawuventa kwezazindlu ke ngoba amanzi ewe amanzi sobaphinda phele. Nizawuventa unezindlu moseziflasha namabhadi yonke into endlini. Thixo ngonje kufuneka lokhu imani yawuqinzela pha amanzi angene. Eyandithi ke ngonje Thixo ndiyayivuyela le nkqubo yokwenziwa kweli dama ixabise izigidi ezingama-35 zeerandi. Oyintloko kwezamanzi nogutyulo kweli phondo uthi umthamo wamanzi oza kunikezelwa ebahlalini kule ngingqi osuka kweli dama livulwe ngokusesikweni ngu-14 million litres phezu ko-20 million litres ebefunyanwa ngabahlali ngaphambili, nto leyo eza kubenza bafumane amanzi awoneleyo. Initially abantu bebefumana u-20 megalitres per day of raw water and astorwe ke, and then i-upgrade lena ize no-14 more megalitres, so ngoku ba ku-34 megalitres, 34.2 to be precise, in terms of raw water. Then it allows then the treatment of water by the municipality, but bebekade ke betreata around 2 as well, up to 6 megalitres, but ngoku they'll be able to treat 6 megalitres more than what they normally treated. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majudina uqinisekise ukuba umasipala enze ngako konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba eli dama alonakaliswa. Eyona nto iphambili apha siyayiqonda into ba ngumasipala omncinci wedolophu encinci engaqhelanga ufumana inkxaso enkulu esuka kurhulumente omkhulu. Size apha ke kuba siyiqonda into yoba amanzi ukuze iphuhle le ndawo kuba indawo yolimo masisondele kubo. Le nto sizisele esasakhe elidami savula ne-reservoirs exabisa i-35 million kuba kufuneka ukusuka apha edolophini yongena nakwitownship abantu bakuthi bafumane amanzi. Izawusinceda ke ekukhuliseni uqoqosho, izawusinceda ekubeni abantu bakwazi uphila ngoba ngaphandle kwamanzi akukho mpilo. Kodwa yona nto esiyinqwenelayo into yoba umasipala amanzi ayagqagqaza apha. Uthi xa uhamba nje udibana namanzi esitratweni, umasipala makathathe inxaxheba yakhe ayidlale yoba avale ezi ndawo zivuzayo khona ukuze ababe namanzi oneleyo, kuba kaloku lamanzi agqagqazayo ngamanzi acociweyo asuswa zonke intsholongwane. Kodwa xa ezahamba esitrateni angafiki ebantwini, abantu abazubona into yoba ngale nyanga yenkululeko xa kuthiwa ndizonivula iproject kodwa abanamanzi iyakwenza uba sibe ngathi asibhadlanga apha entloko, umntu awufiki eparafinini. So sithi ke masisebenze kunye siqinisekise into yoba siyayinonophela le nto inikezelwe kuthi. Kodwa sifuna ucela nabahlali, kukho ikhanal ezisa amanzi apha, abantwana baqubha phaya kuba bengenandawo zodlala bengajongwanga bade badrawune phaya. Safaka ifence basusa kwalo fence. Le nto ye-vandalism ke imbi ngoba xa isenzeka kuzawufuneka ukuba kuyofunwa i-water tankers zizonkinkisha amanzi ezatruck. Abantu abanamali yokuthenga loo nto, kanti luxanduva lukamasipala unika abantu amanzi. Xa kuzawusetyenziswa ezaa nqwelo zokuhambisa amanzi mazenze ke xa kufaneka uba yi-emergency, zingaveli nje zenziwe uba mazisebenze ukuba kuvandalizwe i-infrastructure. Sithi ke masisebenzisane nabahlali bawanonophela amanzi. Usolethu Lucas nongusodolophu uthi bengulo masipala baza kubamba inkqubo eziza kufundisa abahlali ngokongiwa kwamanzi. Okokuqala mandibulise msasazi nababukeli bakho. Singumasipala, one sifuneke siyojonga our maintenance plan.
sina i-maintenance plan. Now this new infrastructure intsha, we need to include it in our maintenance plan and continue maintaining it like all other plants esinazo apha eSanders River. So the issue of maintenance, it's something that we must do. Zimbini izinto esifuna uzithetha nabantu bethu. One, into ye-vandalism. Umasipala ubhatala imali eninzi kwi-securities. Kule mihla sikuwo sigada amadama omphutha. Endingayaziyo uba ufuna ntoni umuntu kwidama lomphutha. Amadama wethu amanzi kukho ii-securities 24 hours. Ziyavandalizwa, ii-valves ziyabiwa apha eSanders River. Enye sifuna uqinisekisa ngayo abantu bakuthi siyabafundisa kuyo yinto yokwazi ukulungisa ii-leaks eziseziyadini zabo. Umphathiswa uye wadibana nabahlali kwiholo yoluntu iphindile Madama Qekema nalapho abahlali baxelelwe banzi ngonikezelo lwamanzi kukwamanyelwa nezikhalazo zabo ngokuphathelene namanzi nogutyulo lwelindle. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, eKegwood.